Mntanam, Ikuzini nami. Brand. EkuMonday. Monday ayazi Monday. Ndibone kubhizi. Uka11 ngoku saka11? Saka 11. Landlord. Ayazi. Landlord. Akho ndawo nizaya kuyo. Ndibone abantu makuphithizela pha. I think last week. Ya, ndibona abantu phana benyosi intontoni, intontoni. Nenyosi ngoku. No, mnanamo inatsika manje ngabantu besenyusi resort apha yabo. Mfethu indaba because inenzekayo phana bebengahambi bodwa babehamba ne-community police for apha lapha CPF. Ya. Yintoni? Ayingomapara. Sis. Amapara wana line Sis. Amapara wana line. Amapara jonga ashaye icingo. Uyalibona jonga kukhona icingo phayana lase inyosi elisuka pha inyosi liza apha kulamacala kwamagunguluza yabo. Liza so yabo. Babela cingo aba bantu. Ifence. Ucima ntatha ngecingo lombane. Alo mapara yawazi. Fence. Now ke ngokubathi abantu benyosi bangabana kukhona izilwanyana eziphumile abangayaziyo bangabana ezilwanyana zeziphi ezibume pha. Babe icingo eligade izilwanyana. Zilwanyana ke ngoku. Fondini wazibani. Yo. Wazibani because nabo abantu benyosi abanalwazi bangabana zeziphi izilwanyana eziphumileyo khona. Khumbule ba kukho ingonyama pha. Fonini. Yabo kukho intontoni phayana. Kukho nengada. Yo, noba zityiwa ka11 ezonto ezo. 11 abathathu. Fonini uyakhumbula la ngonyama kokuthiwe ilahlekile. Ndiyakhumbula. 3 years back. Phuma ingonyama phana qoba. Yo, nabiqheliwe kula 11 wakho. Jethi into engala wena bengeke ndabona ifilela ngonyama akume next. Khona la out of akume next mhlophe kuthiwa ngu-artist. Bendibona ifelele ngonyama pha ndibuza Fondini ulifumana apha lifele idleponi yazo kanti lithengile ndithi afuna lithenga ngefet because elifoni ndiyabona uba khona bhatyenda qonda mosa ayinifuni uyabo. Ayinifuni. Yabona wena Msiyana ingxaki uba icingo eligade izilwanyana asikho safe mfethu. Ndingaphuma apha endlini nangoku nantsi ngonyama kaka sayithini yabona and ke ngoku ingxaki yabona kule nto sinabantwana uyabo sinazo nezinye izilwanyana because ke ngoku uphuma kwezangada apha uyabo nezakhathi zehlathi uyabo zingasibulalela izinja zethu and ke ngoku amaphara asihlupha fethu asingena sezindlini ngoku but ke ayinamsebenzi yabo eyawo sizawahandlisha wona. Eyona nto ndibawelayo mna siphathele amaphara siwase pha kula resort. Yabo ukuzithathela amaphara ayelwanyanini. Sure. One time. Yachaza inyani. Hayi unga. So makureport bakubona nje amacingo a different, makureport bakubona nje. Yamafele lawo kunikwa report nawo. Efundina yazi nawo melwane phakathi ngothando zithandisa bafele mareport nawo. Yabo? Ya, na kanjani. Enke ngokujonga phana inenzekayo. Bathi kukicingo elile ndika pha elahlukileyo ngoku abalifakileyo uyabo lakunye aliliweyo. So ke ngoku uba ngaba nomhlali ubone icingo eli different angazange walibona please uyabo umhlali makazise inyosi please ke ngoku nathi sikhona uyabo nathi sikhona singabahlali asizukwazi amaphara phansi xhela amaphara xhela amaphara mebro yento amaphara yino uzawubona ngoku utwana obuhlanti ngobe ngonyama ngoku into yenzayo ubuhlanti news jonga understandeka lanto yoba phofa ke understandeki because ibhlungu because yabona besiwaqhele nathi isiba ezicaweni amacingo yabona ikliniki uyabona Fonini inyosi resort isilwanyana Fonini izonyana zophuma sikonzolile siyonke into ngumuntu awucinga indlovu iphuma pha xa uphuma emnyango nazo indlovu Fonini mana baba nomana so mina makureport xa kufanele asikho safe sharp